МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Щиб хӀал буго, МухӀаммад? Кин вугев мун? АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. Жеги хӀухьел цӀалев вуго, эхет вуго, МухӀаммад. Гьадин вуго нигӀела жакъа. Гьедин вуго лъикӀ. МухӀаммад, мун вукӀана цо дур гьаб ахираб заманадайила цо тӀехь къватӀибе биччазехъин бугила, кинаб щибалда буго гьеб дур? Бугищ? Буго, буго, МухӀаммад, цо дагьаб рагӀалде бакӀараб буго гьеб гьанже, цо дагьал асарал хутӀун вуго, гьел компьютералде росизе, гьелги росун, иншаллагь рахӀман, хьвадичӀого бачӀина гьеб къватӀибе нилъеда. Гьанже гьеб, гьаб соналдаги къватӀибе бачӀине рес буги? Иншаллагь, иншаллагь, бачӀина. Гьанже гъоб тӀохьотӀа дур ругоха, дур церегоги рукӀарал, гьанжеги рахъарал цӀе-цӀиял кучӀ. Ругоха, ругоха, МухӀаммад. Гьеб тӀехь къватӀибе биччаялъе доб заманалда, советский заманалъ киналго поэтазе кумек гьабулаан хӀукуматалъ. Гьанже дуе гьелъие кумек гьабулев чи щив вугев дуе? Гьанже кумек гьабулев чи хъуб, дирго лъимал гьабулеб буго гьеб. Гьена гьезул расход ккезехъин буго гьелъул кканиги, жодоца бахъинилан чӀун руго, дицани бахъугин абураб, щиб гьезин гьеб бахъун, гьададин абун, бахъинилан жодоца абун руго гьел. Гьанже гӀарац бугонани, бокьараб жо бахъулеб буха. Гьанже гьев васаца дуе абулеб жо букӀин хола гьеб дуй сайгъат. Васаца абулеб жо цогиял уна гьазухъе, дозухъе, гьеб лъикӀаб хӀалтӀи буха дур васаца абулеб. Аллагьас гьатӀи кьеги гьезе, гьез гьабулеб буго, МухӀаммад. Гьанже цоги цебегоги бугӀан нилъер гьебго хабар, гьаб ахираб заманалда гьаб авар мацӀалдехун, нилъер рахьдал мацӀалдехун цо гьечӀеб цо щиб жо букӀунарищ, бербалагьиги, гьелъулги дуда рагӀун батила. Валлагь, МухӀаммад, гьеб рахьдал мацӀалъул хабар цӀакъ захӀматаб хабар буго гьеб. Нилъер гьеб мацӀ тӀагӀинехъин буго балареб мехалда. Гьеб мацӀалъе аслияб къагӀидаялда рокъов эбел-инсуца кӀвар кьолеб гьечӀо. Гьеб мацӀалъул ургъел гьабулеб гьечӀо. Доб цебе заманалда Россиялъул дворянасул лъималазда малъулеб букӀана французул мацӀ. Дол кколел рукӀана кӀудиял гӀадамал, тӀадегӀан ругел гӀадамалъул рикӀкӀун, гьеб мацӀалда кӀалъалел, гьеб мехалъ жидаса чӀухӀун рукӀун рукӀана. Гьаб заманалда нилъер гьаниги балагьараб мехалда, гьеб гӀурус мацӀ кӀалъалев чи магӀарул мацӀалда кӀалъалел чагӀаца кӀодолъун, чӀухӀун, жалго жидаса чӀухӀараб хӀисаб бугин кколеб буго балагьараб мехалда. Гьеб жо лъикӀаб иш гьечӀоха. МацӀ гьечӀунани, нилъер гӀадат букӀунаро, нилъ магӀарулал рукӀунаро. МагӀарулал миллаталъул аслияб жо ккола гьеб мацӀ. Гьеб мацӀ тӀагӀун хадусала тӀагӀине буго нилъер миллат. ГӀурусалги нилъер лъугьунаро, магӀарулалги нилъер рукӀунаро, цо гьоркьохъеб гӀажаибаб халкъ букӀинаха, цӀар лъалареб, жодор тарих лъалареб, иш миллат лъалареб. О, миллат лъалареб гӀадамал рукӀинаха, МухӀаммад. Гьеб школаялдаги гьев вохун вукӀарав дун цӀакъ, нилъер хӀукуматалъул бетӀер, правительстволъул бетӀерас абидал рахьдал мацӀазе кӀвар кьезеги бугила, гьелъул хӀалтӀи цебе бахъинабизе министрасда, образованиялъул министрасда тӀаде къазе бугин абун, гьелъулги цо сихӀ-махӀ гьечӀоха, гьелъул щиб кин бугебали. Цого-цо гьеб рахьдал мацӀ цӀунизе ккунин ахӀтӀолел чагӀи руго, шагӀирзабиги, журналисталги, рахьдал мацӀалъул учительзабиги. Гьеб мацӀ нилъер тӀагӀун хадусала, гьеб жо нилъер хадусел наслабаца кьолеб нагӀана гӀадаб жо букӀинаха. Гьеб жо нилъеца цӀунизе ккола, гьеб мацӀ цӀуничӀони нилъ рукӀинеги рукӀунаро. Гьелъие гӀайибаллъун дуца щал рикӀкӀуна? Гьелъие гӀайибаллъун дица тӀоцебесеб иргаялда рикӀкӀуна, МухӀаммад, эбел-эмен. Во, гьеле гьелде бачӀана. Рокъоб малъизе ккола лъималазда мацӀ. Эменги магӀарулав, эбелги магӀарулав. Гьеб бакӀалда лъималазда гӀурус мацӀалъ рокъор кӀалъалев мехалъ, гьеб жо щиб жо кколеб гьеб жо? Эбел-эменил гӀолохъанал ругин абун тезе бегьила, изул умумулги кӀодоябали кӀудадаздаги элги кӀалъалел руго гӀурус мацӀалда лъималазда. Гьелда гьеб цӀакъ захӀматаб хӀал буго гьеб, щай гьеб хӀалалда нилъерго мацӀ рихараб, гьеб мацӀ тушманлъун ккарабали бичӀчӀизе захӀмалъулеб буго. ЦӀакъго-цӀакъ культурный ругин абизе къваригӀараб иш бугеб, Щиб бугеб дида гьеб жоялъул магӀна бичӀчӀуларого буго, дида гьеб цӀакъ квешги букӀунеб буго. Цоги гьадинаб жо, МухӀаммад, нилъер магӀарулазул чӀухӀи, Госдумаялъул депутат, халкъалда гьоркьосеб, имам Шамилил фондалъул председатель Сагид-паша Умахановас абуна Бесланов МухӀаммадие гьаб имам Шамилил 225 сон баялъул гьаб медаль кьела. Гьебги босунги вачӀун вуго дун духъе жакъа. Гьебги кьела жакъа нилъеца дуе, гьеб бахъизеги бахъила нилъер Шейхгӏалиев ГӀабдулас. Гьаб сагӀаталда гьединаб жо буго, гьеб иш тӀубазе ккола дица. Азарго баркала, дул МухӀаммад, дуеги, гьев Сагид-пашаеги. Гьев Сагид-паша вуго нилъер гьаб сагӀаталда вугев магӀарулазул, Дагъистаналъул ургъел пикру бугев чи. Гьесие сахлъиги кьеги, Аллагьас киналъималъ вохунги тайги, гьабулеб кинаб ишги данде билълъаги. Баркала нужее кӀудияб. МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам. Нилъер Госдумалъул депутат, хӀалчӀахъаяв, нилъер Сагид-паша ГӀумахановас витӀун вуго дун, дуе гьаб нилъер имам Шамил 225 сон баялъул гьаб удостоверениеги, гьаб значокги босун. Гьаб базе ккола, гьудулчи, дица дур гьаб каранда. Гьабги бан, гьанже, гьудулчи, кьезе буго дуе гьаб удостоверениеги. Гьале, гьадинаб жо буго, гьале. ТӀаде щол, гӀемерлъаги дуе гьадинал. Баркала, МухӀаммад, дие гьаб бищун кӀудияб шапакъат буго, имам Шамилил цӀаралда бугеб медаль щвей, гьеб дица рикӀкӀуна кӀудияб шапакъатлъун. Баркала буго Сагид-паша Умахановасеги, дуеги, нуж гӀадал гӀолохъаби гӀемерлъаги нилъер Дагъистаналда. Аллагьумма амин, Аллагьумма амин. Гьале, дуе гьаб удостоверениеги. Баркала. Сахлъи кьеги, мун гӀадинал поэталги гӀемерлъаги нилъер магӀарулаз. Баркула, гьудул, дица ракӀалъ дуе щвараб орденги, гьеб кьураб шапакъатги. Баркала, гьудул. Сахлъиги кьеги, гьудул МухӀаммад, дуе 100 сон гӀумруги кьеги, гьудул, кидаго лъикӀ тайги. Аллагь разилъаги, кӀудияб баркала, лъикӀаб гуреб хабар рагӀуги. РагӀаби МухӀаммад Беслановасул бакъан халкъияб. Бичачун хвей кьурал, чилъи гӀаданлъиялда тӀагъур магӀарул лъурал, гӀамал-хасияталъе кьучӀ умумуца лъурал, рахъунаро гьаб къватӀир къуватаб бихьизабизе, руссунаро рокъоре чида ратӀлиги хӀехьон, хӀила-рекӀ хъатӀуларо гьазул ритӀухълъиялда, лъаларо хияналъи гьазул гьудуллъиялда, лъаларо хияналъи гьазул гьудуллъиялда. Ворре, Юсуп, ворре, Гьиммат! Гьаб мугӀрузул районалда руго тӀад магӀарулал, кьурда газа рекӀунел, рекӀелъе иман цӀунарал, цӀадаре реханиги къотӀи хвезабуларел, къисматалъ бегьараб лъар бер къачӀого борхулел, къварилъиялда аскӀор хӀал цадахъ эхетула, ахӀи бани сардилъги цадахъ тӀаде рахъула. Рохел берцин гьабизе гьазухъ тӀамур букӀуна, бахъизабуни ханжар хабар тун хъазабулел, бахъизабуни ханжар хабар тун хъазабулел. Гьаб мугӀрузул районалда ругел нуж магӀарулал, гӀарун ГӀайгейги нужее Аллагьасул рахӀматал, гӀанишалги къасдалги къойи тӀуразарулеб, тӀаса унари талихӀ рещтӀайги къайиялде. Нуж гӀадинан киналго магӀарулала цолъайги цадахъ рекъон хӀалтӀизе, цо ишги ккун рилълъине. Умумуца гьабараб халаялъул тӀорибе, хъвекӀаб цӀудуца гуреб, тӀаваб гьабун бутӀизе. ХъвекӀаб